Akari ba Kang'enyoni wodine ya Ntwambui Igembe North ibagitite maandamano bakimenairia mubunge wao Julius Taitumu ni kiria bakuga na aremi kubekira stima na guti wira ni aingi akiri bo kinya bumwe. Akari baba baugite nja ciao baturaga mundune kinya nyuma ya kubekira mawira ni ati bamuthura akabarita mundune. Marion Karugi ari na nteto utariria. Baa ni akari ba ntura ya Matuine, Kang'enyone, Kalerene na Keia, gicione kia ubunge kia Igembe North, baria bakwandamanite na muthuro, bakimeneria mubunge wao Julius Taitumu, ni kiria bakwana aremi kujuria wira ni abekire bobekira stima maturene, akari baa bakiuga mubunge Taitumu kaubatengura, nontu atura obekira wira ni butiuyura. Ka twituritirwa ri tukarigia antu ba Matuine, kana Kang'enyone, Kalerene na Keia, niuntu baatwi itwa apply through stima, kuma mweri jwa 8, ni wawakilisi bara ba mheshimiwa ba ntura yetu, batwira ati na batara antu bogari inya ikingi biria bikeya twerwa mweri jwa 2 twegirwe stima, lakini mwanka thaa ii uti stima cieya. Muthuro juria twi najuo, i mheshimiwa urejire mathikone nturene, atwira baatwi, atwira ena transformer ijiri na itiumite kinya Kenya, au imwe ni e Kiolo, ingi ewa ni e Kabaitwiri. Ka tukwenda kuuria atiri, baatwi mheshimiwa ingi twaringite kura? Tuthuri baatwi twa antu ba Matuine, na ntura yetu nontu bakuria twi kacua ita rionthe. Na Kang'enyone na Kalere. Na Kang'enyone na Keia. Nturi cionthe baibua tugaetua ita rinene. Tukirwa stima itiuyite, tukubutira njirene, tukiulila mafomu, na mafomu itiukinya. Muntu uu atuthurie Taitumu, mheshimiwa wetu uria twathuurire na nkoro imwe, areja au, twari a muturi wetu ungi wa pasite au. Na athikia ane ira akwatwika biri biaturiariri ntura ya wati mbaru boya na representative bake, na atwirire transformer iria irio ni ya kuma Mulantinene na mwanka Kiolo, twari baturi ni atia tukari tui, ningi twaringite kura. No, antu betu kana atia kuri? Ndenda kwira Taitumu, bakore akona, uti wa mucambura. Uni amri, natoa amri kama mwana raia wa antu a Mbui, na muringi kura. Ndetoa amri nkimwira atiri, kura naerwe, thaa ithi tukwenda stima, na kwa tugote stima, no peu. Akari baa na muthuro bari o ekuru ni batariritie kinyamara bakulukirite, bamwe kunyamarua kinya ni amaramari. Nturene, ngekorwo kinya kaikugwatwa kinya, ciorore, o turaweta kore inya kacumbi ara niuntu bwa kiundu, amba bojori nau, nau, nau po, tutiona kawelo tue, twakindwa inya utuku, twacunwa kacumbi tumite kura, batwika tukua Taitumu na taa. Ka ndi na muthuro munene muno ruari. Mheshimiwa kutuocithanacio na batu etwona ciai, na batu twi kimwe, na twendete Taitumu, Mheshimiwa Taitumu ndauira, na ruari, kangekorwo na ara twita twikindawa twicuna inya tumitu njirene, nontu uti weru, twina nyumba kaikuya kuya, nontu bukwati ntandikira nyumba na tumicuma. Indi twina muthuro, twikwira ukare akuibwe bwetu ruari, Mheshimiwa, na kinya mburi ikurewa ciathira, kuma ruari, twaua no peu. Muthia kiri akari baa. Turenda kuuga atiri, antu betu, ukethirwa uti stima, mheshimiwa no peu. Na akeya akiura MCA, akiuga ibakuua transformer icia Maore, nontu ukethirwa transformer iu icia Maore kinya batu tukuua i, ruari, ukethirwa ti cia Maore ri, cietu iriku stima? Nkiripotera Weru Juma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.